ya di Saguling. Mudah-mudahan hari ini dapat poin ya, dan targetnya ikan nila ya. Mudah-mudahan kita strike ya. Oke, kita saksikan ya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe itu gratis dan dapat pahala. Makan pangbalanga. Nyelamatkan eta. Mohon tenang. Tarik. Alhamdulillah. Mantap bos. Saguling punya cerita. Mantap. Wah, serangai. I love you pokoknya mah nya. Usaha tuh ekpinlah sama tuker yang murah embung efek we kayaknya alaan Tambahnya kok ke beja tadi ekpinlah tadi mas
Wes kuai sekali. Notnya. Orang udah deket ya. Nolok ya ada. Dua ekor bos, mantap. I love you. Strike lagi. Lega. Cekek wae ya. Baru teh. Berat tadi. Berat tadi. Burit. Baiklah, geus kababat. Yos lah. Aya burukna. Not lagi bos. Sium.